Tapuk kama di parmingguata diarianon, marede mahita sian buku ede nomor 104 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jowon na maahu, jala alusak kuma ibana, saidong anakku do ibana juppa hagugutan, paluaokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarima tua. Martua do nahuddul di pangodingan ni na tumibuli. Jalanamian dilinggoman ni pargogo naso hatudusan. Namadok tu Jehovah. Haporusakku jala partano batuakku debatakku. Marhaporusan tuhodo ahu. Haleluya. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale ama namin na di banua gidyang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion.
asa disegay ak kaulaon ni si bolisi. Sa ipadungo mahami marhite-hite to dim na badiyay, asa unang tarpedem hami di baga sa dosa. Alaya sa munak hami sahat rodi ujung. Jala asa mardame hami sa leleng dita noon. Paimasahat hami Tuhang uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 202 ayat sada dohot ayat 2. Tabegi mga patik di mingguta sa darion na ditotopon siyan patik paunopon dohot lapatan na. Patik paunopon una ko mamunu. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mabahes sahit-sahit tunasa na mangolu. Ikoroha panguluhon dorohatta dinasa na mangulu. Ido sahat na atong mangidogogo mahita tuadopan ni Tuhatta. Ale Tuhan debata sa ipargugoy mahami mangulahon na hubar tupatikmi. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 28 ayat 2 dohot ayat 6. go.
Tatopoti ma dosata di adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Napungudo hami di julom martangiang tuho. Dada mga sahon hatigoran nami, na mga sahon asini roham na godangido. Saya si maroham mi dasadok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoahu marhite sianak kadosam. Jalanunga dilojai hoahu marhite sianak kahajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalausim alani hadiriyokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredde mahita sian bukwede nomor 212 ayat 3 dohot ayat 4. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Ima natar surat di Roma 5 ayat 12 sahat rodi ayat 17 tajahama marsikat soring dimulai hami sian ayat 12. Adam dohot Kristus. Dibaheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sadahalak jala marhite hite dosai rohamatean. Songoni sahat hamateani tu saluhuk jolma ala sude nasida mardosa. Ainung nga di portibion hiad dosa, nangad dorang sorodope patiki, alaidang di jujur dosa ia soadong patik. Alai nunga manggomgomi hamateani olat ni si Adam sahat rodi si Musa. Nang sodos pardosa o nasida tu pangalosan ni si Adam, suman-suman ni nanaing roy. Alai dadas pangalaho pangalaw sioni dohot basa-basay, ay binahen ni pangalaw sion ni nasada marmatean na toropi. Alayad dul sumurong tu na toropi na siniroha ni debata dohot basa-basa
na hinorhon ni para sirohaon ni nasada jolma Jesus Kristus. Ia silehon-lehoni asingdo sian na binahen ni nasahalak na mardusai. Ay dihorkon huhum na sian nasahalak ido uhum hamagoan. Alay hinorhon ni basa-basa ido dipitori torop pangalausi. Ay mulo hamatean manggonggomi binahen ni nasada alani pangalausyon nai. Dalam manggonggomi huhut mangolu marhite-hite Jesus Kristus nasadai matong nasida. Akanaong majalo asin ni roha na tarlobi akup ni basa-basa ima hati gorani. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 736 ayat sada dohot ayat 2. Yesus raposaku unang apasomu au dihapujungan dinasobar dongan motok donganku di padalan aku Yesus raposaku unang apasomu motok tondong aku di padalan aku Yesus raposaku unang apasomu oh sambil Mahita jongjong. rajaku hodo-hodo aku naposom doahu di harajaonmu sonang marohaku dungkak kasdiahu oh sambing rajaku jala olo aku sonang marohaku dungkak kasdiahu oh sambing rajaku jala olo aku Tahatidakon maha porsiaotai, songona hinatidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogonaso hatudosan, na tumopalangit dohotano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya tod di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mateterpajal do ibana di hao pinorsilang na tua tubanua torudung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogonaso hatudosani di sima ibana paima mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditod di porbadia, jala adoksa da huria na badia, huria hatopan ni ala Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulo do sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema edesian punguan kor amajetu.
Tatangihon ma tikting di mingguta sadarion, huhut dohot tangiang pangodianon. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagas na gandup marsada-sada. Lau suhut ma pasaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun. Hari hatu tubuh dohot nama ulang tahun parsaripeon di bagas mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Goar ni mingguta ima minggu info kafit. Mingguon 26 Februari 2020 masuk mahita tu minggu info kafit. Info kafit lapatanna jawonna ma'ahu jala alusakku maibana. Pesalmen 10 sada ayat 15a. Topik mingguon ima debata harorowan ni pasu-pasu atau Allah sumber kasih karunia. Dagdanak na tubuh. Di hari Kamis 16 Februari 2020 tolu, nunga di basa-basa hontu hatta sada dagdanak bawa tu keluarga Victor Sihombing, Inang Adelina Pasaribu, nomor register 120 sia, alamat nasida di Jalan Serut nomor 55 masuk Wek Galilea. Ipas dodak danaki nang natorasna. Ruas natabba. Mamuka sadarion Minggu 26 Februari 2020 tolu. Nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong.
keluarga Beni Silalahi Inang Sinur Roma Samosir dohot 2 halak nakyanakon nomor register sada 52 nasida pidasian gereja HKBP Sirongit Resort Sibolga Sada distrik Sia Sibolga Tapteng Nias. Alamat nasida di Kampung Kamurang Atas, Paku Alam, Kecamatan Serpong Utara, masuk Kota Tangerang Selatan, Wek Ebenezer. Napaduahon keluarga Daniel Halomuan Nababan, Inang Naomi Christian Asriana Ziliu, dohot sada halak yanakon, nomor register sada 5 tolu, pidasian gereja HKBP Kernolong, Resort Jakarta Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Alamat nasida di Paradis Serpong, City Cluster Voyage, masuk Wek Sion. Napatoluhon keluarga Oberlin Sirait Inang Imelda Yeni Rumondang Manurung dohot tolu yanakon, nomor register nasida sada 54, pindasian gereja HKBP Bontang, Resort Bontang. Alamat nasida Jalan Puri Moro 5 Blok D3 nomor 24, Kompleks Villa Serpong, masuk Wek Jerusalem. Napaupoton ima keluarga Panusunan Panggabean Inang Junita Nainggolan, dohot tolu halak yanakon, nomor register sada 55, pidasian gereja GPIB Jemaat Samaria Tangerang. Alamat nasida di Geraha Idaman 10 Kelurahan Curug Kecamatan Sindur, masuk Wek Kanaan. Tatangnya koma gabe ruas Naburju Marsaur Jalan Mangolu nasida di Huriata. Titing Parbogason, Titing Parjolo. Naing manjalu pasu-pasu Parbogason ima Nils Andrew Pardede, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, yanakon ni Amang Ratlan Pardede Inang Bertua Rospinde Sinambela. Alamat nasida di Komplek Batan Indah Blok F nomor 70 tolu, Kelurahan Kedemangan, Kecamatan Setu, Kota Tangerang Selatan, masuk Wek Kanaan. Dohot Orwana Cynthia Yohana Maria Nadabdab, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Boru ni Amang Samyon Nadabdab. Inang Rohana Boru Samosir, alamat nasida di Jalan Harmoni, itu nomor 27, Klaster Harmoni Alam Sutra, Pakulonan, Kecamatan Serpong Utara, Tangerang Selatan, masuk Wek Galilea. Pasu-pasu Parbogason di Patupa di hari Sabtu 10 sada Maret 2020 tolu, masuk pukul 8 waktu Indonesia Barat di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Keluarga Naibaru HKBP Serpong, keluarga Indra Lesmana Simanjuntak, Inang Desi Afiatri, nomor register sada Walu, alamat nasida Jalan Sukabakti, Kampung Cibogoh Kulon, RT 02 RW 02 Kelapa 2, Kecamatan Kelapa 2, Kabupaten Tangerang, masuk Wek Ebenezer. Parjamita di Mingguon pukul 8 dohot pukul 10.30 waktu Indonesia Barat. Parjamita di Parmingguon Manogot pukul 8 waktu Indonesia Barat dohot harian pukul 10.00 WIB. Ima Pendeta Bilman Simanukalit. Nasida Pindasya Pandita Pensiunan HKBP Jalan Waeng Maringanan di Jakarta. Panitia Paskah 2020 tolu. Rapat Parhalado HKBP Nunga Manotopon Calon Sintua Junjungan Huta Gaol, Gabe Ketua Panitia Paskah 2020 tolu, nasida diurupi sude calon Sintua. Namangihut Pakobasion Pertangyangan Wek. Parhalado manosoi sude ruas nihuria di Ganup Wek, asa dihaburjuhon mandohoti Pertangyangan Wek. Tongonon ma hatotuan pertikian ni Pertangyangan di Ganup Wek, nah dibuka pukul 20 waktu Indonesia Barat. Nah perjolo Rabu sada Maret 2020 tolu. Wek Ebenezer di bagasni keluarga Mangasi Sinaga Inang Marlina Boru Aritonang. Paduahon Rabu sada Maret 2020 tolu di Wek Philadelphia di bagasni keluarga Amang
nama Jabui, keluarga Ambardi Mari Situa Sitorus, Inang Mimi Chandra Juanita Siahan, keluarga Gordon Tambo Siahan, Inang Eva Ledia Naibaho, dohot keluarga Joni Togatorop, Inang Marta Raja Guguk. Napatoluhon, Kamis 2 Maret 2020 tolu, di Weksion, di Bagasni keluarga Sinta Farida Manurung, Inang Borumanik, Laos Pangapulion. Atorangan naumapit, Boi Mata Jaha di Warta Naung Disagihon. Parmubaon itiki parmingguonnya Arian dohot parmingguon remaja. Rapor parhalado HKBP Serpong, Nunga Monotopon, Mamuka Minggu 5 Maret 2020 tolu, maruba do partikian ni parmingguon Arian, dohot parmingguon remaja gabe songon namangihut. Perjolo partikian parmingguon Arian gabe pukul 10 sada wib, dang be pukul 10 tolu wib. Napaduahon, partikian parmingguan remaja gabe pukul 10 sada wib, dang be pukul 10 tolu wib. Maruba partikiani lau asa boy mangoroi aka masalah gangguan tu lingkungan humaliang ni gereja, aka parkiran, dohot proses haruar masuk ni kendaraan, ditiki habis permingguan pukul 8 wib. Arop dorohat nami sude parhalado asa marsiat tusan hita jalarap mendukung hita di haputusonon. Sosoan asa parsidohot gabe petugas parkir. Hobar tu nalam martaba aka ruas naman dohoti parmingguan dohot aka ulaon partangyangan. Dirang-rangi huriata do haporluan ni pengaturan ni parkiran dohot arus masuk sian dohot tuhumaliang ni garejata. Alani i disosoi huriata do asa parsidohot maruas narade rohana laho dohot gabe petugas tu parkiran dohot pengaturan ni aka kendaraan di parmingguan manogot pukul 8 waktu Indonesia Barat, dohot parmingguan Arian pukul 10 tolu wib. Molo adong do aka ruas narade, boi ma pasuraton dirina tu sintuasel na manang tu sekretariat ni garejata. Aka ulaon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Kegiatan parents meeting sekolah minggu di Patupa Sadarion Minggu 26 Februari 2020 tolu pukul sia 30 satu lanjut satu sidung nak. Kemudian rapat fungsionaris dohot panitia pembangunan HKBP Serpong di Patupa Sadarion Minggu 26 Februari 2020 tolu pukul 10 tolu waktu Indonesia Barat. Pertangyangan dohot ruas na paimahon na malumon di Patupa di hari Senin 27 Februari 2020 tolu pukul 10 sia waktu Indonesia Barat marhite Zoom ni uluhon ya amang pandita hotma Pasaribu. Namangihu Pabohalion pendamping remaja Manang PDR di Patupa di hari Sabtu 4 Maret 2020 tolu pukul 15 sahatu pukul 10 walu wib maringanan di HKBP Serpong. Songoni masuara ni titing di Minggu Tasadarion. Tajahama titing na disagihon marhite grup WA. Asa taboto hatorangan na wapit di sude aka ulaon. Titing parhepengon boy mata jaha di laporan parhepengon naung disagihon tu hita marhite grup WA di Ganup Wek Martang yang mahita. Ale Tuhan debata nami dan marhabangso di Banua Gijang. Puji-pujian dohot hasangapon mardongan malu ate mahu pasatami tu jolom. Isyala asi ni roham namandongani hami. Umbahin boi hami ron waing tu jolom. Di luas ho dope hami makilahalahon holong mi. Di papatar ho tu hami saluhut pambainanmu nasun dengan ni. Mauliate di saluhut nai Tuhan. Ale Tuhan. Gorang situ tu dosa pangalasan nami maradopon ho. Unang uuhumi hami di bagasan rimasmu.
Jala unang ajari hami di bagasan parpiar ni murukmu. Asi maroham di hami ale Jehovah. Tongon mauas do hilala hami di sude asi ni roham. Hitir do sude holi-holi nami jala malobuk do rohanami di panguhumonmu. Sai marpangulahi maroham di hami asa boy hami mangido tuadopanmu. Tangihon ma ale Tuhan tangyang namion. Ale Tuhan dihamoli ateon rohanami barita masa di tonga-tonga ni huriam. Tarlumobi mai di keluarga Victor Sihombing, inang Adelina Pasaribu. Disiala di basa-basa honhodo tunasida sada dakdanak bawa. Sai pargogoi mana tauras ni dakdanakon ale Tuhan lau mapamudu-mudu dak na poso-posoi naung di basa-basa honho tunasida. Asa sehat sibur magodang gabi marbisug jala marhapistaran. Akar ruas ni huriam naung gabi ruas ni baru ale Tuhan. Keluarga amang Beni Silalahi inang Boru Samosir. Keluarga amang Daniel Nababan inang Nomi Ziliwo. Keluarga amang Oberlin Sirait inang Boru Manurung. Dot sude dakdana dinasida be. Luas manasida gabi akar ruas na burju. Marsaor dohoto di tonga-tonga ni huriam. Asa margogo nasida mangodopi akka na masa di pardalanan ni ngolu nasida. Tong dope ale Tuhan panggidon nami pasu-pasum di keluarga Pardede dohot keluarga Nadabdab nanayang patupahon ulaon parbogasan tuainakon na nasida Iman Nils Andrew Pardede dohot Cynthia Yohana Nadabdab lehon matuhan hati uron nyari dohot ahipason tu nasida be asa boy diulahon nasida ulaw ni siya na mamuka sa hatu ujungna dengan mardalan sude ulaw ni ale Tuhan asi maroham Tuhan di akadongan nami na marsahit na marsak na tarsurat guarna songoni nang naso tarsurat di warta jemaat. Asi maroham ale Tuhan. Pargogoi manasida di bagasan asi dohot olong ni roham. Asa tumibu marhihahipason marhamalumon nasida. Alaho na mamasu-masu doktor paramedis dohot keluarga na manangani nasida. Kubo kami tuhadopanmu. Dongan nami na tongon dope dang makilalahon asi ni roham. Dohot akan nasuha porsea dope tu diho. Ale Tuhan sai homa na manopoti. Sai si uton hoi. Gabi halas sonibana las ni roha si tutu nasiak koi. Ale amang nabasa. Yaka ruas ni huriam na makalas son ari hatutubuna. Songoni nang ari ulang tahun persaripeon di bagasan nasa mingguon. Pasu-pasu ma asa marlas ni roha nasida. Mamilangi ari-ari ni ngoluna. Asa dapotan roha na bisuk nasida. Marhitesian basa-basam di naung tinabaanmu. Gajang ni umur dohot umur persaripeon di nasida. Tuhan nami jala di bata nami. Sadok akka kegiatan na nang dipatupahami di tonga-tonga huriam. Tarlumobi mai kegiatan saluhut dewan dohot seksi na adong di huriam. Saluhut na pangaradeon. Asi roham ale Tuhan. Homa na mamasu-masu. Asa mardalan dohot dengan sude rencana ni nasida. Songoni nang akka pakobasion di tonga-tonga ni huriam. Di pangaradeon nami tarlumobi di akka pertangyangan wek Ebenezer. Philadelphia wek Sion. Na mangarade wek di tonga-tonga ni huriam. Loas masadok hurian ni huriam. Di akka parsaoran na. Marsaor tumangihon hatam. Marsaor rap dohot akka dongan na porsea. Masih tangi-tangian di bagasan roha na holong. Tuhan Jehovah, sadok ruas ni huriam na rotu bagasmu dabadia. Suang songoni na marminggu sian tonga ni bagasna. Pasu-pasu na sida dia kasih panggidoan na. Dohot na sinakap ni rohana. Saya patulus ma hobar tu asi dohot holong ni roham. Ale Tuhan pasu-pasu maganup keluarga na adong di huriamon. Asamian di tonga-tonga na sida holong dohot dame na siakoi. Yan akon nami na tongon dope di bagasan persikolaan. Lehon matu na sida roha na bisuk. Dohot parbinotoan na siyak koi. Songsongoni di anak kon nami na tongon dope mangalui parkarejiwan di nasida. Urupi jalapati urma ale Tuhan lakka nasida. Asa tibu marlas ni roha nasida. Di asi dohot holong ni roham. Tuhan nami jala di bata nami. Tuhodo hami jauh-jauh. Saya tagihon mas suara ni somba-somba nami. Ombar tu program sentralisasi keuangan di tonga-tonga ni huriam. Leon hasadaan roha di ganup ruas dohot pangula ni huriam.
asa tong hami marsadaro halau para dehon program sentralisasion dohot denggan asa marsaringar guarmu di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan Jehovah pardenggan basa satu kinari laho tangihonon nami mahatam marhite-hite naposom amang pandita Bilman si manukalit asa suruh matondim namian turohanami asa boy tarjalo hami hatami na manambai bohal pertondian di ganup hami. Ale Tuhan da tama hami mangido si pangiduan nami tu jolom di siala godang ni dosa pangalasan nami di parngulan nami jumulu sesa dosa nang pangalasan nami asa tama hami lau majalo pasu-pasu dohot si leon-lehon na denggan na naing si pasatan mutu hami jalo ma Tuhan tangyang elek-elek namion marhite guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus ipalua jala si hokop hami. Amin. Tapuji Tuhan tam maredde hita sian bukwede nomor 110 ayat sada dohot ayat 2. Damini debatana sumurung sian saluhut roha, ima mengaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Parasmadi hitam kamanginang, tajalo mahata ni Tuhata nagabi ujahan ni jamita di minggutta sederion, imana tersurat di buku 2 Musa bidutu 20 ayat 15 sahar rudi ayat 20 ujaha madihita. Alainin na Musa matu Jehovah, molo sotoktong bohimi manguluhok kami, unang niyan tugihok kami nakok sianon. Ay itong marhiti siyan aha madapo taddaon, pabuan naong jupangan asni roha au maradopon ho, au dohot paripemon, da marhiti siyan na nidongananmu hami mardalan, pabuah marhasurungan au dohot paripemon maradupon nasa bangso akan di atas tanoon, dungi ni na Jehovah matu Musa, nang hataon na nido mu oddeng bahenok kudui, alan naung jupangan asni roha ho maradupon au, jala au manadaho pola rodigoar. Dungi ni na Musa ma, ua pataridahon matuau hamuliaon mi, alai nina Jehovah ma, au pabuluson saluhut hatu au kusia julu ni bohim, jala au majauhon goar ni Jehovah di adopanmu, na martalup ni roha do au sugut, di hala naung tinalupa ni rohaku, jala na marasi roha do au sugut, di hala naung niasian ni rohaku. Aku ni di do Jehovah,
dang trabahe ko anggotung marnida apala buhoykon, ay dang trabahin manangise jolmas hiyan ulay, ay dang trabahin manangise jolmahian marnida au laos mangulu ibana. Akup ni idok Jahoba idama adong sarhajongjongan mardonokon au. Ikod disiho jongjong di atas dolok batu. Jadi dung mamulus hamuliauku bahenokku maho tu bagasan sadarigat ni dolok batui. Laos hukponokku tangakku tuho pai masalpu au mamulus. Ya dung hupatai tangakku idaomu maau sian pudi. Alai anggo apala bohikon dang jadi idaon ni manang ise. Ima sahana. Di hurian itu hatta, di bagasan goar itu hatta Yesus, dan pala gok hubering garijaun senari. Ali alani udah derate, dan alana lautu baligi, memereng perlombaan powerboat. Lasar hakwa maka menginang ruang musea senari merjamita di tonga-tongata, menguduti perdalanan yang nguluta. Songona tabereng di bagasan trupuk ni jami taon. Jala tapadumu tu hatani presidenta natwari dui dokon. Ngabui bebas sita sian masker nin dalang pola memakai masker B. Memang saya ada buah-buah na luar biasa di hamuka manginang. Apalagi molo taingot buhasi tahun otak. 2 tahun mana masai COVID. Pasongon na masa di bidu 22. Tagan sotur pun jamita tahun mulai tajah di Jawa non iki mardusa hala Israel meradopon Tuhan debata di bagasan perdalanan dope nasida di hati hai yang Misir sahatu tanu perpadanan tanu Kanaan dungi adong mati kina ikon nakok si Musa laho pajupang doh Tuhan debata majalo patik nasak pului ngisai di paima-ima bangsoon dang marnaro ibana dungi tubuh marohana sida madok tu siaron baim ma debata di hami dang nabi notobe manangatu dia si Musa. Ini seringkali memang menjadi kegelisahan manusia bahwa manusia hitauan hamuka manginang selalu mengharapkan bahwa yang kita percayai itu kalau boleh kelihatan lah. Anggodang terida memang itu hodo adong ibana kan selalu itu pertanyaan kita ya. Nah, song ini manang hal Israel di hati hai baim badihami debatana tarida dan harus karena dipaksa didesak lalu membuat itu anak patung lembu, patung anak lembu emas, coba nasida mai maredei manasida, manortori manasida dan Tuhan marah. Tuhan marah lalu Tuhan mendatangkan murka kepada mereka. Aroma 10.000 halak namate nasida di hati hai. Dungsi dungi perjalanan harus diteruskan. 5 turpuk tahun. Aletagan semerdalan nasida oma panghiduan ni si Musa tutuhani. Natajahanakngan di bagasan ayat 15. Alani na Musa matujahuba. Molo sotoktong bohimi manguluhok kami. Unang niyan tugihok kami nako sianon. Ang mengenang harus mengatakan bahwa ini pun harus menjadi permintaan kita. Panghiduat tamatoktong hamuka menginang. Molang marulaw taon. Marulawan panguliana, pamuliburu minta penyertaan Tuhan. Pangido bimbingan sian Tuhan debata. Walau kaya nakota na nang mardong asaripe memulai hidup baru. Ini juga minta ini kepada Tuhan. Anggota ko manguluhok kami Tuhan dang menang suruh kami mardong asaripe. Ini harus menjadi permintaan kita. Isudai teh aspek ini nguluta. Molon nang tari parapahita tu benua na asing. Manang natupulo na asing. Ini harus selalu menjadi permintaan kita. Alam yang sudido hita hamuka manginang makilala. So ngon nakilala ni si Musaon. Manusia serba terbatas ya. Manusia serba terbatas. Manusia tidak punya kekuatan. Manusia tidak ada yang sempurna. Maboto cuaca pe meramalkan cuaca pe kita jojo situ dang mampu kita 100% benar. Ya. Apalagi taringok itu meramalkan masa depan. Oleh karena itu memang sangat bagus kita merenungkan bahwa husor-husorhon ahana nidokni
Nidok ni si Musa di bagasan trupuk ni jami taon. Molo sotok tong bohimi manguluhok kami. Unang niato gihok kami nakok siang. Harus menjadi permenungan bagi orang-orang yang hidup pada masa modern ini. Bagaimana kita meminta bimbingan Tuhan penugun-nugun manguluhok kita di bagasan perdalanan ninguluta. Jala sadanay mo si ham kamanginang memang ikusulido kita na marpungon, makilalahon, isong Israel na julukan na mardalan siyan halongonan. Kita pun harus selalu membayangkan bahwa ini pun, dunia ini pun adalah halongonan. Kita merasa desa. Hidup kita ini pun selama kita ada di dunia ini harus selalu kita lihat sebagai padang gurun kehidupan kita. Tidak ada kehidupan yang smooth. Tidak ada kehidupan yang serba mulus. Udang nai akka maulon na tadupi. Ngauro ko nakingani tiki COVID i. Kita meratap semua kita meratap. Luar biasa pabahin Tuhan debata yang mengizinkan, katakanlah ya kalau kita menggunakan bahasa itu luar biasa di paloas Tuhan debata masa COVID songon itu lu tahu lilingna mabanhita godoh penderitaan. Anak-anak kita tidak bisa ke sekolah dengan baik. Anak-anak kita tidak bisa datang ke sekolah minggu dengan baik. Songon nasa lilingor rupani. Dan itu hanya satu masalah kita. Itu hanya beberapa masalah kita. Asing ini mesti mace gudang situ tuh. Maka kita mengatakan seperti kita menjalani padang gurun kehidupan kita ini. Maka kita pun harus selalu meminta Tuhan bimbing memahami. Uluhum memahami Tuhan. Nung dawuh si kami. Ini harus selalu menjadi permintaan kita. Nang peharat na pistar hita rupani. Nang peharat na margu hita rupani. Nang lupa hita mo kamanginang. Tetoktong mangido pangurupion sian Tuhan debata. Apalagi hamu kamanginang. Songo sada ama au, songo sada opung au. Sosohono kudu Tuhamu na kamanginang da. Jangan pernah membiarkan anakmu jalan sendiri. Jangan pernah membiarkan anakmu jalan sendiri tanpa bimbingan. Menang marna luja. Mengajar doan waing di SMP hamu kamangina. Akhirnya udah ke Tuhan munani. Darang guru agama anak. Ya seperti biasa sekolah negeri mana ada mementingkan guru agama murid. Tapi nang pola gudang. Ada orang matur dulu mana masih murid itu kan. Di barang sahu tema doa ngajari maju anak nami sekolah. Harus ada pensiun mengajari musaya ini. Itu betong pengidohamu ajari mamang. Saad amang inang nahubering, saad ban nahubering menahului. Na perjuli memang alajon sejauh. Ay napaduaw na paling duk pakilalau ramo kamang inang ima mau jadi apa nanti anak-anak ini? Ke sekolah minggu barangkali juga waktu itu kan masih COVID ya. Ke sekolah minggu barangkali juga enggak sepergi. Pada hoti zumpe barangkali tidak bisa ikut. Alani masalah pulsa gitu ya. Lalu akan menjadi apa nanti anak-anak ini? Begitu banyak kejadian, begitu banyak peristiwa, begitu banyak mainan-mainan yang memberikan kepada mereka informasi di luar daripada apa yang harusnya mereka dapat dari Tuhan, yang dapat merusak anak-anak itu. Kalau nggak ada mengajar kata Batak, marsapata itu wisi mehamu kamangina. Dan memang sudah terbukti banyak sekali anak-anak yang rusak. Banyak sekali anak-anak yang tidak merasa bersalah menukar Tuhannya oleh karena pasangan hidup, oleh karena pekerjaan, oleh karena keinginan-keinginan manusiawi mereka. Kapatan di si mersapata tuh. Ya, di sana yang menginang desa pangiduan ni si Musaon, bimbinglah kami Tuhan, sapala na dipangidohami mardalan di padang gurunon haruwarsian misir di juhuhami haruwarsianan laut utano perjanjian na pinasahatmi sapala na di juhuhami Tuhan uluhum mahami di pardalanan. Saya berharap bahwa kita semua amanginang akan mau lebih mendengar firman Tuhan ini
dan melakukan yang terbaik bagi anak-anak kita. Ati amang inang da, amuna saluuna kana marhuria di HKBP Serpongon. Ya. Apalagi memang song naud onak ngani rupani bidu 32 memang berawal dan bui tasirang sian bidu 32. Ketika di sana Tuhan marah sekali terhadap bangsa ini karena mereka menuang bagi mereka patung anak lembu emas. Sungguh ni muruk ni Tuhan debata. Ale beren jua makamang inang saya nah udah rupan itu kita. Amang inang kita semua yang ikut dalam kebaktian ini kita harus menjadi pendoa bagi anak-anakmu, pendoa bagi masyarakat kita Indonesia, pendoa bagi Margata, pendoa bagi orang-orang Batak. Kita harus mau menjadi pendoa seperti yang dilakukan oleh Musa ini. Berenjo. Garang nai ibana melotar korupani, garang nai ibana rotu julu ni Tuhan debata seperti meluruskan jalan ketika dia mengatakan pada pasal 32 ayat 11, lalu Musa mencoba melunakkan hati Tuhan Allahnya dengan berkata, mengapakah Tuhan murkamu bangkit terhadap umatmu yang telah kau bawa keluar dari tanah Mesir? Di bawah si Musa dudusan di bangsa. Dia tahu bahwa sebetulnya memang Tuhan harus memberikan, harus melaksanakan hukuman terhadap bangsa ini. Alebereng jolo, ini dia Musa, pemimpin Israel yang besar itu. Pemimpin besar orang Israel itu. Yang kita harapkan juga orang-orang Kristen juga harus menjadi seperti ini. Bahwa kita juga harus berdoa syafaat kepada Tuhan. Mengapa Tuhan Engkau harus murka dan memusnahkan bangsa ini? Aidohono ni halak manon bereng mak debata ni halak Israeli itu gihon natong bangsonai tu parhorsihan itu gihon nasi itu halongongan asa dipamati desudia ka bangsoi di tonga-tonga ni parhorsihan dai madohonon nasida, ya kan? Musa membayangkan apabila Tuhan marah kepada bangsa ini maka kesulitan yang sangat besar akan dihadapi oleh orang-orang Israel. Di mana perjulu natabereng di bagasan terpohon. Na perjulu rupani, utong unang lupa kita, meraluja kita mo kamanginang martangyang. Menangyakon, pengarang pungwata rupani na orang dinggal manginang da, unang gabi dohot kita mabayan lampanas. Itulah kedudukan orang Kristen. Unang gabi dohot kita mabayan lamruncing persoalan. Kristen harus menjadi pendoa syafaat, pembawa damai, dan mencoba supaya Tuhan melunakkan hatinya atas segala dosa dan kesalahan kita. Dengan dua Musa tabereng na songot tangiang ni si Musa di bagasan trupuhon ima nanidok na di bagasan esaplonom walau hujah saya naik hama kamanginang da ay tung marhite sian aha madapo tadahon pabua naung jupangan asni roha au maradopon ho au dohot parripemon parriparnya bangsa. Au dohot parripemon aku dengan bangsa ini. Da marhite sian na nidongananmu hami merdalan pabua marhasurungan au dohot parripemon maradopon nasa bangso akan na di atas tanoon. Amanginang saya nggak tahu apakah kita menangkap satu hal yang luar biasa dalam doa, dalam permintaan Musa yang kedua ini. Dikidokon ibana Tuhan, sapala nong merdala kita. Patuduhom ma Tuhan, patuduhom ma. Na merdonga kita, na merdala kita rapak. Dungi botoon ni portibiom ma, na marhasurunga kami. Dalam bahasa Indonesianya, bahwa kami memang dibedakan dari bangsa-bangsa lain. Aku tahu amangina ngapi gak tahu kita gabi halak Kristen. Ngapi gak tahu kamu na gabi huriani HKBP Serpong. Apakah kita pernah merasakan dan menyadari bahwa kita HKBP Serpong ini harus dibedakan dari bangsa lain, dari suku lain yang tidak mengenal Kristus. Ya harus tersadari kamu kamangina. Bahwa kita orang-orang Kristen ini, HKBP Serpong ini dan gereja-gereja HKBP yang lain harus dibedakan dan memang berbeda.
Eta botor kan lapatan nih gereja dalam bahasa Yunani Gorik ya. Gereja itu dikatakan dalam bahasa Gorik Yunani adalah orang-orang yang dipanggil. Orang-orang napi-napulik. Kalau misalnya Oma Portibion, maaf. Kalau Oma Portibion sudah hamna rupani. Pengirama Tuhan ipapulik ma. Ipapulik ma manang nasa dia gudang siya kitaon. Dungi ima nagabi gereja. Itu dia eklesia. Dengan sendirinya kita harus memahami bahwa eklesia memang harus berbeda. Harus berbeda dari dunia ini. Israel dulu menyatakan dirinya berbeda dengan bangsa-bangsa lain. Adong di nasida patik. Nasapuli. Adong si patik nisi Musa. Jala ima mabayan nasida mengambil hukum etika. Ima bayan nasida mabayan membuat hukum moral. Nah memang pasti berbeda hian sian namasa di tonga-tonga di Portibion. Nah ini yang didoakan, ini yang diminta oleh Musa. Tuhan sapala nong dijohami, dia mahatari daonna. Babua nong jupangan asni roha au meredup ponho, da merhite sian nani dongananmu hami merdalan, babua marhasurungan. Kang songo Portibion behita hamu kamanginang da termasuk nang cara pandang di kita. Cara pandang tolong disadari sepenuhnya. Jadi unang saya murah-murah dia masa na muruk. Unang saya masa dia murah-murah akan berbeda itu tonga-tonga ni HKBP. Mau lihat di Tuhan. Mulai tahun 10 ya, na perpudi masalah besar di HKBP. Sekarang tahun 23 nggak hampir 70 tahun. Mau lihat di Tuhan. Bahwa kita kelihatannya sudah mulai bisa menyadari bahwa kita ini memang mempunyai tatanan etika yang lain. Tatanan moral yang baru, sikap dan karakter yang berbeda dari dunia ini. Yang membuat kita mabaik kita sadat oktong di julun itu harta. Kalau kita sadari dulu ya. Anggota ring otu hamorao do hamu kamanginang. Anggota ring otu hagabeo do. Anggota ring otu hasangapod do. Jangan lihat, jangan katakan bahwa orang-orang Kristen berbeda dengan orang-orang lain karena orang Kristen lebih diberkati hamuraong, diberkati dengan huaso. Di Indonesia ini persentase kita hanya berapa saja sih, tapi mergor pimpinan, orang-orang yang berkuasa, orang-orang yang berpengaruh. Nah itu rupanya kita tidak boleh melihat bahwa ima hasurungan kita, bahwa itu perbedaan kita daung. Dinasing pegtong dugudang. Dinasing pegtong dugudang. Ari ko beringot tama, songon nahiata boto hamu kamanginang. Pikir sudido hita rama boto, arong do dekor na julu, yamu na kaparkor. Ano dekor na julu di hita dame do holing utamu de. Dame do hot holong. Nay tahe. Tuhan saya bereng matuson, ale Tuhan di sodo hami, marpungu dia dopan mi, o rajaku. Ada satu baitnya mengatakan seperti ini. Bahat do delehoko do hagabeon, bahat delehoko do hagabeon, torop do namadai hasangapon. Di palumehoko nang hamoraon tu bangsom. Itu pengakuan kita orang-orang HKBP. Ketika pada waktu itu, ketika lagu ini ditulis, HKBP sedang prihatin dengan apa yang terjadi. Tonga-tonga ni HKBP. Nah murah-murah merhatiin rohan, nah murah-murah merbedai. Dan lagu itu lalu ditulis. Tuhan memang kami mengakui bahwa banyak kekayaan, banyak hasangapon, gudang hamoraon, hagabion ilokotu bangsomon, alai kami menyadari tidak itu yang membedakan kami dari orang-orang lain. Dang i na membedaho kami, dang i hasurungan nami, sian halak na asing, hasurungan nami, nabui banggahonon nami ima, ketika Tuhan memberikan kepada kami cinta kasih dan pengampunan. Kalau tidak karena itu, kekayaan menjadi bencana kok bagi kami. Anggun alani holong ni roh pengampunan, kuasa dihami, akan kami jadikan sebagai alat untuk menindas orang-orang lain.
memusnahkan orang-orang lain. Alai melarang dihami holong ni roha, melarang dihami damai ni roha nasian tod di porbadia, maka kekayaan jabatan kami akan dapat menjadi berkat bagi HKBP, bagi bangsa Indonesia. Amin, saudara-saudara. Kain dono tarupani, congon hatani, nak hatani tangian. Dan itulah yang diminta iman na pinanggilin si Musa di bagasan turupon. Tada na marhasurunga kami Tuhan. Sian aka bangso-bangso na asingon. Tada na marhasurunga kami. Tetaplah tinggal bersama-sama dengan kami, membimbing kami, mengajarkan kami tentang pandangan hidup yang baru. Songonan diajarhon ni Tuhan Yesus Kristus. Sebenarnya ham kamanginang, nanang beringot ada contoh taringot tu ima berbeda ata bahwa kita merhasurungan si anak bangsa na asingon. Buat jua mangda carita peristiwa na rame di hatahon di bagasan mingguon. Na dong ita he tada halak mulai mamusaidah taring otu eka gor-gor Kristen do. Gor-gor Kristen do anak ni sada halak pejabat na mora. Yang tiga gitu ya, yang tiga memukuli. Ini masalah anak-anak muda sebetulnya ya, muluna hupai huti masalah anak muda. Tapi kok bisa sih? Apalagi ini dari namanya dan juga saya baca memang dia ya orang Kristen lah. Tapi kok nggak bisa punya sifat karakter yang berbeda dari dunia ini? Ahyado sampai koma. Kalau naik pukuli, iper anggoso hato buat rumah sakit sampai mati Jadi memang itu kudus kan sampai mati pun. Harus semua ini. Sebelumnya kita juga sudah dikejutkan dengan hamuka polisi. Masa di kepolisian, ajudannya tembak mati gimana sih? Dan itu Kristen. Nak pelaku na minggu na salpu ipe. Memereng guarna dungi dongan tapi musaya lah kita lo kan. Maaf bergelbeturu. Ini adalah apa sih semua ini? Apa yang apa yang salah? Kalau kata ya semua saya pedi tadi mengajar para guru melua mangina, saya hampir menjerit gitu ya. Apa dulu yang salah saya ajarkan kepada anak-anakku ini? Kok jadi seperti itu? Apa yang salah yang saya ajarkan? Manang darung nasalah, alai nasi dan nasalah manaku. Apa penyebab semua ini? Nah ini saya katakan manginang. Jadi ujaha maka ini di medsos taring itu nama saya. Apalagi sampai saat misalnya menyangkut ujung gabe mengundurkan diri menangi pesak mamat tai alai memang hamoralna banyak ya tahu lah. Dungi inatana itu mesti disorok kan? Dungi na paling mabain awak terdiam adalah ketika kampus tempat si pelaku itu pun mengeluarkan surat pemecatan kepada anak ini. Dan saya bertanya dalam medsos itu, Odo na duminggan, cara duniawi itu amangina. Cara duniawi, Kristen harus berbeda. Yang satu lupita. Saya pun ikut marah ketika PGI kita, Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia ini mengeluarkan surat bahwa kami tidak setuju dengan hukuman mati itu generali. Masa nggak songong di pabaina kita pikir gitu ya. Tapi kini saya sadar, memang itu dia jalannya Tuhan. Dan jalan itu Tuhan kita tahe. Songon lapatan ni patik na tayo bigyan ng kingan ni. Inang situ majahon kingan. Patik paunopon unak ko mamuno. Dia do lapatan ni. Lapatan na jelas itu tuh ikon roha panguluhod do. Roha di kita. Itu. Itu perbedaan kita. Itu dibedakan dari kita dengan dunia ini. Dan itu yang harus kita lakukan. Suka atau tidak suka.
Ketika kita memutuskan bahwa kita ini adalah orang-orang Kristen, ketika kita ini memutuskan bahwa kita adalah pengikut Tuhan kita Yesus Kristus, suka atau tidak suka, itu harus menjadi pilihan bagi kita. Aidungi Roma kadongan, madjaha hataku, aina manaduminggan, asini rohaki mamereng amatai, mamereng inatai, mamereng anak nai, mamereng sude. Saya tidak mengatakan bahwa dia yang bersalah tidak boleh dihukum. Saya tidak mengatakan seperti itu. Alai ina manaduminggan, sampai anak itu pun dikeluarkan dari kampusnya. Jadi kita maboto kana makamang noang sekolah singgo sa sekolah na julu. Na julu hitam kamang paredes NJ itu nakingani. Emas ada kana mang lotak na julu molo salah hita sekolah. Belubas, nagudangan belubas. Penggaris patah hanya karena memukuli murid-murid dulu. Tapi kan dulu itu, sekarang mana boleh lagi memukul. Mengeluarkan murid dari kelas, nggak boleh lagi sekarang. Mana boleh. Mana boleh. Itu kan sistem pendidikan yang sekarang. Waharo hita tehe, bola ka guru sunuang, mama kulinga kasih sean na muridna. Anak-anak yang baik, anak-anak yang pintar, yang cantik. Begitu cara kita, angguna julu. Aka nasi kobu binatang itu luar kan. Sudah berbeda. Lalu sekarang ini kok bisa? Yang mau saya katakan Amang Inang adalah supaya kita selalu menyadari ya yang tadi hanya meminjam contoh saja. Tapi yang saya katakan kepada kita yang orang kutu kita selalu na songon tangi yang ni si Musa om. Tadani namar hasurunga kami. Tadani namar hasurunga kami tu hadongani mahami toktong, ajar-ajari hama toktong, asabui hami lampatuduhon memang bangso napindilit. Itu harus selalu menjadi doa kita manginang. Harus selalu menjadi doa kita. Saya huing odo toktong manang napi gahali. Raisop penghayah udah koni payung oti taring otu buru-buru tahe anak buru natar gobang dalam bahasa Indonesia yang tertangkap bahasa berzina. Kita tahu kan ceritanya. Itu harus menjadi manifestasi daripada keimanan kita, cara pandang kita, songo dan ajaran Tuhan Yesus. Akhirnya menasih di sarak-sarak nasida ma anak buru-buru nyon tertakub tergobang melakukan perzinahan tertangkap basah. Dan mereka seperti menunggu peluit dari Tuhan Yesus. Begitu Yesus meniup peluit ini, maka mereka berhak untuk melempari perempuan itu dengan batu yang sudah mereka pegang. Semua kita harus selalu ingat. Semua kita harus selalu ingat. Apa respon Tuhan Yesus pada waktu itu? Enggan. Kisah nasa berdosa. Gimana ma perjulu mendebu. Dan tidak ada orang yang berani. Dan jangan lupa menginang, Tuhan Yesus pun tidak membenarkan orang itu. Tuhan Yesus mengatakan, aupe dan uhumokuho mula mau alai, unang ulahu besongon. Itu dia hidup yang baru. Itu dia hidup yang diminta oleh Tuhan dari kita. Merhiti-hiti lapatan nipati nekngani. Dan boy memunuh kita. Dan boy pamatehok kita. Alaikum marroha panguluhon. Itu perbedaan kita dengan dunia ini. Dan itu diminta oleh Musa. Begini petuduh mah muka menginang tabering. Tangiang ni si Musa di bagasan trupun jami tahun ima. Dina pinangidona. Tutuhan debata ayat 10. Walu dungi nina Musa ma. Ua pataridaho matuwau hamuliaun mi. Uwa pataridaho matuwau hamuliaun mi. Dalam bahasa Indonesia tetapi jawabnya, perlihatkanlah kiranya kemuliaanmu kepadaku. Malubihu panggiluan si Musaon, patuduh matuwau hasangapomi hamuliaun mi tidak. Musa tidak meminta hasangaponnya. Musa tidak meminta, ya Tuhan permuliakanlah aku, bikinlah aku menjadi orang yang mulia. Bukan. Alai patuduhun matuwau. Dan ini harus menjadi permintaan kita kepada Tuhan. Amanginang. Kota manungdang marumuru 3 kita noaing.
Tapi satu hal yang selalu juga harus kita minta dalam hidup kita ini ialah supaya Tuhan menyatakan, menunjukkan kemuliaannya bagi kita. Di nama dalani nguluta kita di Portibion, manang maaf tuaka dong aku akan dong lansia saat di ujung di nguluta rupani, saat di ujung di nguluta. Semoga kita bisa melihat kemuliaan Tuhan. Semoga kita bisa melihat kemuliaan Tuhan pada akhir kehidupan kita ini. Ale dia doa ngapon di bata. Songona pinangido ni si Musaun, apalagi songona taboi tabereng ropani di padan naib baru. Amanginang jangan pernah membayangkan hamuliaon ni debata naboi berengota di bagasan ngoluta ima kekayaan materi. Tuhan Yesus jelas-jelas menolak ketika dia dicobai oleh iblis. Soba ma'au, dungi pasapa itu dunia dengan segala kegemerlapannya, dan Yesus menolak, enggak. Dan enggak bisa bawa holan alani dia. Artinya kita melihat bahwa Tuhan Yesus mengajarkan kepada kita bukan kemuliaan seperti itu. Tapi justru menginang sekali lagi, ini perbedaan kita, orang-orang Kristen ini dengan yang lain, dengan dunia ini. Kata bereng pada dua contoh hama kamanginang hul patuduh tu hita, taringo tu hasangapon ni Tuhan debata, ima na perjulo tikimati Tuhan Yesus. Ng marujung uluna, nga songoni gudang ni si taunon na, nga songoni haci na, nga songoni parir na ibana, ihaw na penersilang, alay songon na tabereng taboto, dia tak pernah mengucapkan satu kalimat pun yang menjadi kutuk bagi orang-orang di bawah sana. Dia malah mendoakan mereka. Dan ketika Tuhan Yesus kemudian menghembuskan napasnya yang terakhir, dungi aharun natabigi di hati hai. Roma kepala pasukan itu kemudian lalu menyuarakan satu kalimat yang luar biasa. Betul doon anak ni debata. Benar bahwa dia ini adalah orang yang benar. Dan itu adalah tentang kasangapun ni debata. Kasangapun ni debata na mangulay di bagasan diri ni Tuhan Yesus. Dia melakukan semuanya dalam ketaatan, dalam kepatuhan kepada Tuhan Allah. Dan pada akhirnya kemuliaan Tuhan itu dinyatakan oleh Tuhan Yesus di dalam dirinya. Dan orang-orang pun kajolom mape sudai mana sida. Demahi. Sada pengajari onai baru. Jadi ketika kita mengalami kesulitan dari orang-orang lain amanginang, kita harus coba untuk mengatakan, menunjukkan bahwa lewat penderitaan kita pun, lewat kesukaran kita pun, yang kelihatan haruslah hasangapon di debata. Dapat dua musuh Stefanus. Tahu cerita tentang Stefanus di Ulang Apostol KPR, Bidu-Pitu, kisah para rasul. Kan? Ngai sarak-sarak tong ibana, tinggal nama Mateon, tinggal hukum rajam nama. Dan apa yang dilihat? Ahadonan idoni si Stefanus sebelum mati ibana didangguri do batu, yang dia lihat adalah saya melihat Tuhan Allah dan Yesus Kristus di sebelah kanan. Dia tidak melihat neraka. Mulu halayun mendokon neraka jahanam minarupanya. Enggak. Orang yang mau dipanggil oleh Tuhan, orang yang mau melayani Tuhan pada akhir kehidupannya, ini dia. Dia akan melihat kemuliaan Tuhan. Aku melihat Tuhan Allah dan Tuhan Yesus di sebelah kanannya. Dan ketika orang-orang mendengar itu, mereka melempari Stefanus sampai mati. Tapi dia juga masih tetap berdoa, Tuhan jangan hukum mereka akan kesalahan mereka. Hebat ya. Sekali lagi mengenang, supaya kita semakin menyadari dengan firman Tuhan ini, saya berharap bahwa kita semakin menyadari ngahalak Kristen kita. Tohor menghalak batak do hita alai, nung ngahalak Kristen hita. Dan nung gabi halak Kristen hita, nung gabi bangsa nai baru hita. Namar hasurungan yang berbeda dengan bangsa-bangsa lain. Cara pandang kita, cara penilaian kita, hendaklah kiranya selalu kita kaitkan dengan kehendak Tuhan ya. Jadi unang saya murah-murah muruk. Kita coba pelan-pelan kita buang sifat yang suka gampang marah. Mamereng hamate ape.
Kita harus lebih pandailah, lebih berbedalah cara pandang kita ala Kristen mamereng hamatean. Sautik naik, arung dongan na tuari jumulu. Istrinya marah sekali. Dia mengatakan dalam ratapannya, kenapa aku biarkan suamiku ini di bypass. At juga dengan bypasson, sok nahatay dokter na parjulu, kami tunggu barangkali nggak mati gitu ya. Tapi, na tahun 2020 hama kamanginang, 2020, manuduhon na abang saya kandung. 1 tahun ditunggunya. 1 tahun ditunggu. Harus periksa ini dulu, periksa ini dulu sampai 1 tahun. Tunggu tinggal 2 minggu naik nama asa operasi bypass, katup jantung, mati. Kemarin ini karena punya uang barangkali ya. Karena punya uang, ketika dokter mengatakan, tunggu aja lah, nggak apa-apa pelan-pelan. Tapi orangnya mengatakan, enggak saya punya uang kok. Gitu. Saya punya uang kok. Jadi gimana? Kita bypass sekarang. Mati. Apa artinya itu? Mau cepat, mau lambat tetap. Semua kita harus melihat amanginang. Kalau kematian terjadi memang semua sudah dalam rancangan Tuhan, kan gitu ya. Dalam rancangan Tuhan kok, Tuhan mengatur kok. Nasa opet tong dosa ngoni, memang hati do memang molo masa mati ya nate. Tapi barangkali cara kita juga oke lah, bolehlah menangis, enggak, saya enggak melarang menangis. Menangis silahkan meratap. Tapi pengharapan kita bahwa di balik kematian adalah kehidupan itu harus selalu kita pegang amanginang. Supaya kita ini enggak terlalu berlarut-larut ya. Kalau terjadi kesedihan dalam hidup kita, jangan berlarut-larut lah. Harus tetap kita tunjukkan bahwa Tuhan Yesus sudah hidup, sudah bangkit untuk mengalahkan kematian. Mungkin di pergugo itu hatta hita lau mangulau ni, di bagasan geluta siap hari. Patu duho dirita akka nati nubus, na pinili ini Tuhan debatai tonga-tonga di Portibion, naikon marhasurungan sianaka halak na asing, sumanada ibana. Amin. Pertangiang maita. Muliati marohanami di huali Tuhan, dipakulingi hohami merhiti-hiti hatami, asal mahuingot tami, lam hutadahami, lam husadari hami Tuhan, hami aka bangson na pinilitmu. Na porsia di Yesus Kristus Tuhan nami, na marhasurungan, sianaka bangso-bangso na asing, termasuk di Tuhan di cara pandang nami, memecahkan masalah, mengambil keputusan, paling untuk perlakuan nami meradopon hala akan takang karena jukat. Mungkin musai dohot akka pengulau nami pe mengadopi hala na ra dan makalo mohok kami tonga-tonga di bangsa Indonesia on. Mulai atamaroh nami di hali Tuhan ala say dia jara-jari hohai marhiti jamitan hubigi hami naung tinubus muhami jala marpanguhumon na baru memiliki hukum yang baru tong na niajarhon ni Yesus Kristus Tuhan na pergugui mahami Tuhan lumubi kena tua-tua mengajar-ajari menugu-nugu kasuduk na poso asa sela sorhan nami Tuhan madalani ari-ari ngulu nami na pinasahamu Tuhan rak do kay nakon nami ka pinopar nami pasu-pasu makay nakon nami Tuhan akan marsikola akan mengululi karijo akan naung karijo akan mengulului pay maimahon sirokap nito dina asiroham Tuhan taydungani makay nakon nami jala unang pasobbu na sida mardalan sasada na sida Tuhan alani hapis taron naman alani parbinotowan na nang hami kana toras pe say paingot tami manugunugo na sila toktong di bagasan kesabaran di bagasan holong ni rohan na siya ko asa daw akaya nakon nami sin pangalaho na sature pabahenan kan sudinggan Tuhan songo na jujut hubigi hami ti kena prapudio tadi ho mahami Tuhan paso-paso mahami nang dia karjo nami di minggu naro manang hapi Tuhan na hula hami say paso-paso mi asa marhiti-hiti pangulaw nami
ikop di hami aka narikot di ngulu nami, di keluarga nami bersada-sada. Jalan Tuhan tang yang nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajakul mahatan itu hatta marhiti-hiti edena mangihut lawas tapasahat ma piliata. Yesus napos aku, unang napasomu, au dihapus Tuhan, dinasomardoman, otok tolong aku, dipadalan aku. Yesus hapus aku, unang napasomu. O samping rajaku, odo-odo aku, naposom doamu, ihal rajaonmu, sunang marohaku, duta kasih-Mu. O samping rajaku, jalaolo aku. Diharajaonmu, kiyon rohumu, omahui huton, lau Tuhan oluan, nam torang narida, sonam donasida, diharajaonmu, alani hukumu. Masa asiroha, midasi pardosa, Yesus domanesa, dosa sasudena, alogomudana, mamitorihita, akasiroha, asani pardosa. Ayat 5. Yesus oh Tuhanku, persigatungaku, Yesus oh Tuhan, nihapor seao, dadaang tahutan, nang di parmaraan.
Unang Tatangi ako mapiliata. Ali de bata amanami na di banwa gidjang hodo harorowan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, upasahatami masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hudjus di jolom, paso-paso ma i jalaramoti asa upahasya kami pilihanon, patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim, asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgirhami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi, tonirani pamakaklu, osadokot gogoki, roni saluhut at kaku. Aliaman namin na di banwa gidjang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di banwa tongaon songon na di banwa gidjang. Tehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, say sambadusan nami songon panisan nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasoro hunma damena tutodim. Amen. Amen. Yesus hapus aku, unang au pasombu, au dihapujungan, dinasomardongan, otot kondong aku, di pardalan aku, Yesus hapus aku,
dosaku, unang apa sembuh. Oh sambing rajaku, oh doolo aku, naposom doahu, diharaja onu, sonang merohaku, dungkak kasiahu, oh sambing rajaku, jala olo aku,